Россия почтазы республика чуртағҷыларына чапсых сыйых тимнеп пирді. Тӱрчедең прай город-аалларда налогтарны, кредиттерні, чарытхы паза суғ ӱчӱн ахчаны паза даа пасхазын ибдең сыхпин орындох тӧлеп салар оңдай полар. Пу киректе почта тоғынҷылары хабас пирерлер. Олар пістің хазнада тимнелген мобильный терминалларнаң тузаланарлар. Почтальон хада ал чӧрерлер сотовый телефон и мобильный касса. Ол сотовый телефон, смартфон. Ол смартфонда тузаланарлар приложение, система «Город» адалча. Терминал тоғынча сотовый операторлар пастыра. Ізенчебіс, ноо даа ырах аалларда, хайда сотовый связь тоғынча, ол ниме пістің тоғынар. Пістің республика андағ иліг тирігі читіп алды. Че пастағызын анаң танызып алғаннар Ағбандағы почтаның тоғынҷылары. Тӧрт ӱгренҷіге смартфонның паза касса терминалының оңдайлары чарыдылған. Пастап телефонға ахча сал кӧргеннер. Аның номері, тӧлепчеткен кізінің ады-солазы кирілген, тӧлег пірее ле ирт парыбысхан. Сах андох аны киречірепчеткен чазын сых килген. Амғы туста телефоннар соонда хала парғаннар. Чииттер ле нимес, ідӧк улуғлар даа наа тиріглернең тузаланарға пілчелер. Аннаңар почта тоғынҷыларына мындағ оңдайларда тоғынарға аар полбас. Улуғ частығ кізілердең письмолар ағылза, алай пенсия ағылза, піс, ниме, услуга, ниме тіпчебіс, квартира тӧлирге, телефон тӧлеттірерге. В общем, улуғ частығ кізілерге уғаа ниик полар пу аппарат. Почта тоғынҷыларының хайиинда улуғлардаң пасха хазыхтары хоостыра ибдең удаа сыхпинчатхан кізілер, ідӧк аймах учреждениелерде паза организацияларда істенчеткен улус. Олар ідӧк аймах тӧлеглер суриин орында паза тузында пӧк поларлар. Пу наа тоғысты почта тоғынҷылары пастағы декабрьдең сығара идіп пастирлар. 2017 чылда Сибирьдегі федеральный округта ла 1500 мобильный терминал тузаланысха кирілері кӧрілче.